Kodwa President uba besiqale kwangethuba bethuna. Mhlawumbe lento yale introduction apha nobhala vice. Ndawuphinda ndibe nechance ngoba kwi-convention. Kodwa nje xa ndinika abazalwane balapha ecaleni kwam ndine-5 minutes mna. Ndifuna nje ethuna ugqitha kwi-20 i-position okanye i-society ye-discipleship is being confirmed by the invitation from Christ. Lelo ibubudisipline ndininike bazalwane bethu emxolweni is being confirmed really by the invitation from Christ. Kodwa lelo kuthiwa ubupostile is being confirmed by the qualification from above. And yet xa sikuncwadi yezenzo zabapostile sinqisha abantu abasha ngesingqi esi-different kwincwadi ethetha ngabadisipili. So ke xa ndinika abazalwane ndifuna into yokuba ndibanike beyazi okokuba sikwincwadi yezenzo zabapostile and abadisipile bakaYesu umongameli ngabo who have been converted into the seat of being apostles. Ayikho ke lento kuthiwa leaders apha kulo mcimbi wabupostile nobudisipile i-thin line. There's no thin line apha. Aphindwe khoyo bazalwane is what is called, from my own perspective, the thick line. Ngoba umahluko phakathi komdisipline nompostile ayonto nje uthi gaxaxa ube sowufikile kubudisipline nobupostile. Ngoba xa uzokwenza umpostile mntu omtsha uqale kuqala kudilizwe indonga zakwa-grade R. Nasithi indonga zakwa-grade R ukubopheleke uhlala nzeni kwazo ngoba umdisipline bantu abatsha wenza izinto by the order of the master. Kodwa yena umpostile wenza izinto by the order of the Holy Spirit. Ngoba umpostile uyazihambela akalandeli mntu. So there's no thin line here. These are two different organizations. Uthi ngoba kanigcine, uthi ngoba kanilondoloze, uthi ngoba kanimbathe. Kaningabapostile, kaningabapostile uvalo lwayizolo nilushiya ngemva. Kaningabapostile ngulo mpostile wayesithi kuYesu kosa ukhathali sitshabalala. Because in discipleship the presence of the fear is so severe. Ngoba xa ungumdisipline you are solely dependent unto the master. Kodwa xa ungumpostile you depend on the Holy Spirit. Lathela gwala uzifundile, lathela gwala nakuconvertwa ngalamini ku-chapter 1 kule ncwadi sikuyo kufika amadoda amabini ambathe ingubo ezimhlophe, madoda amaGalili nondele ntoni na nijonge phezulu. Umfumu wesile sithi kwenyuke bebonela abapostile bonke ilifu labamkela ekunyukeni kwakhe. The conversion from being umdisipline ukuya kumpostile uhlumweni sibona indoda ibiligwala uchapter 3 mongameli ibiligwala indoda ibilityotyosa isithi uchapter 3
ngena isikhwala etempileni lona mbonayo anemaziyo ilomelezile igama layo. So incwadi yabapostoli, incwadi yezenzo, incwadi yezenzo, incwadi ye-Eze, incwadi yokwenza. Ekugqibeleni ke, ekugqibeleni nene ndiyacinga okokubana uThixo akamkhetha wabusobantu. Igqibelisa bethuna yini nanzima, igqibelisa ngenethi. Amanye amaxesha xa kuqhekezwa indonga zakwa-Great R uhlekwa nazintshaba, wathi xa kugqithwa Jeriko wabanjwa ngebhatyi uloo mfo esintwanyana babaprofethi uElisha. Uyazi na uba inkosi le yakho isezawususwa kuwe, kanti ukhonvethwa umdisipili ebeni ngumpostoli. Wathi emveni kweconversion engummangaliso, yathi incwadi yeBhayibhile uElisha wayithola ingubo eyiwe kuElisha, wabetha ngayo avuleka amanzi eJordani. Once you become umpostoli, bantu abatsha, once you become, you don't follow the steps of the master, you follow the rhythm of the Holy Spirit. Ndivala ngenwethi nishumayele nefesi yenu, ndivala ngenwethi. Ekugqibeleni ubupostoli lobo into yomelanyaniso. Ubupostoli, izenzo zabapostoli, incwadi lobhala esifundisa ngomelanyaniso. Singakwazi umelanyaniso asizuyipasa le nto yobupostoli, ngoba le nto siyibona kakuhle xa esithi uPetrosi siveni na okanye sive uThixo, ngoba kho gama limbi elibekiweyo phantsi kwezulu naphezu komhlaba esimele ukusindiswa ngayo. Ngoba ubupostile into yomelanyaniso. Athi uPawulosi eKhesariya kwaFilipi kufika umprofethi waseYuda, undoda engumbhinqo wayo lona izawuquluthwa eJerusalem. Ubupostile benyaniso asoyiki thina ngoko abomhlaba ukukulwayo. And Paul replied, andilindelanga matshodo nokufa ndikulindele. So hambana noba ngabapostile benyaniso. Andike mfondini nguwe uzawushumayela le nto ithi ndiyaqiqa, nguwe uzayishumayela. Kodwa xa uzayishumayela bantu abatsha, xa ezayishumayela le ndoda lena ibingayiboni le nto. Xa izawushumayela ibingayiboni le nto, ngoba ithapha ngesigesi. And now I realize ibingayiboni le nto. Ezo vesi zoqala ezithi umongameli walala uPetrosi erufini, zezo vesi zoqala endlini kaSimoni ongumkhweli. Wathelela rufini, wafika umbono wazinto ezithozile, wathi ngizotya le nto inqambi. Wathi uThixo uyawuthini ukuthi izinto endizingcwalisileyo mna ziyinqambi. Xa nizawuthunywa uzefondini, xa nizawuthunywa uThixo gives you a glimpse yento azanithuma kuyo. Xa efika kuKoneli, ufika kuKoneli esithi, uyayazi wena Koneli, nabhala nkosi yam, uyayazi wena Koneli okokuba mna ndingumJuda, asihlangani namaJuda engendawo awokoluka. Kanti elaphupha la izolo uzawuthi ke ngokwapho kule vesi kanobhala, ngenxa yento ebendiyibone ethongweni. Now
realize uThixo amkhethe ubuso wami. Inkosi bayinigcine. Inkosi bayilondoloze. Inkosi bayinipha amandla. Uthixo lumeleze. Uthixo nenze kahle. Uyesu Kristu Nkosi yethu. Amen.